Eamate eyemo korwa chinsemo chia Riuli, eward ya Masimba, nero nigo ere nomoichano magega y'omo magega y'omosacha oyomo korwa ase omochie bw'Omboga gosiria obogima bwaye na magega yaye ekero eamate egente koroberia emeroberio y'okomoenia nigo momura omwabo anyare koba gagokana goetera ase okobuna edemero buna momura oyio omwabo tanyare koba gakoenigwa buna oroboti rogocha ase embeo. Omwana ominto omboga oyo obeire okorara, nigo arwarete, tokaigwa narwarete, amaene pi naende tokaigwa momura ominto omonene nkomoira are nyagetari, ekiagera efamiri eye yare koenyara. Omwana ominto buna bono asirete iga, omwana ominto omomura oyio nere ore korema emegondo yonsi pi. Bono agatwara ogosemeria ng'a namoe nyagetari tamoira, ebahati embe, tokarangeria omogori, ekero bono amoseria korwa bwoye, agateba oboremo bwaonigwe, amaene tokaonia oboremo. Tokanyora omosamaria agatoa twendi, tokagerete ng'a omwana ominto ng'a nanyagitari erinde abwene, tokoirana rende too tokorane na omogori oyo iga. Ebahati embe agasira. Bono emeroberi kegendererete ekiagera amotigete abwo karwarete akagenda moro, ochire bono, iga agokomplain ng'a omogori oywo ng'aki akogora oboremo igaa, mboremo ki bore iga akogora embeo igoro. Akaga ebitiso akaoa ebitiso omogori oyo, omogori oyo agatiga kotoa chibesa. Konyora efamiri yaremire enyomba buna omwana oyo atebete erusiwu maate abwo ebekwe gochia ase atagete. Bono efamiri ekwamete, omobere okwamete mochari, omomura oo nigo agenderete gototi gotisia efamiri amo naintwe abasubati ng'a ngotoita are, intwe ntoramorama ntorakora kende, naende ntorarera monto intwe. Bono, omwana oyo ominto nase embe igoro amenyete twataka tota tomanye korwa ase eserekari gose nabwate oboremo, ekiagera aba abaibori mbabaterete. Onye oboremo obo bore obwaye, tomanye na obwaye, omokungu oye agende na abana, tomotigere oboremo ekiagera oboremo obwo boremire emiaka emenge. Noa agoreire baka omong'ina omoke oboremo korwa abwo mworo obwo bokare mworo, na efamiri eye yarusirie chibesa ororo. Tomotigere oboremo obwo, efamiri egende etimoke chisobo abwo. Tata buna asirete, nabo twa omonto twasemeretie ore komokonya, tachieti komokonya. Bono yaikeire omosa ominto orarire, bono tokabanga eme emeroberi yaye, tata nere nabangete omonto akanyora oyokogora omogondo 50 by 100, tokabanga ng'a agateba gakobwena chibesa chigotigara agachirwe ase getabu para korwa rogoro goito. Bono yaikeire omo omogaka ominto ango yane omomura omonene, yaikeire osoire gotenenia omonto oria ore gotoa chibesa. Omwana ominto osirete, nachire seito korera nanyore amang'ana iga aro amakong'u, omwana ominto oria nigo abegete ebitango, omwana ominto tatindekwa. Bono twachire ase eserekari, eserekari komoranche moche motokonye omwana oyo ominto atindekwe ase enchera endonge, abana baye mbare omong'ina oye naro, na intwe buna abana bamwabo. Tomanye omwana ominto otindekire. Esirikari yonsi tiga esoe chimbarati bonsi soa ime tokonye, emechando eye yonsi ere, omwana ominto atindekwe, ayio naro nabwate gaki.